Meio tempo tem de Nímero, forma de Nímero. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað er í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekki á þessu. Stíkurinn í sjónvarpinu sem var ráðist á. Sjá þetta grey. Hverjir eru þeir? Shit. Þeir eru vinir mínir. Vel læg. Líður bara ekki vel. Líður ekki vel. Mamma, komstu til mér í draumi í nótt? Mér líður eins og það sé eitthvað vont að bara gerast. Sjönni koma aftur heim. Gera eitthvað við þig eða systir þínu. Ertu skyggn? Sumt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinum mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum.